Tarida. Holan turu, hela ndang adong, kemudian laho. Siap. Oh, i do. Alana tonga 10, asi roha mamereng angka maenmuna dohot bona suhutta. Jadi, mauliate ma di Tuhan, lumobi ma di hita na marroha tubu Situmorang Sipitu Ama. Songon i ma di hamu keluarga ni amanguda nami. Ini kami datang atau kita dari Punguan Situmorang Sipitu Ama untuk membawakan acara sedikit yang menandakan bahwa kita itu satu, apa namanya, satu duka cita ya atas kepergian mama kita ini. Jadi itulah sedikit yang datang di sini dari Situmorang Sipitu Ama sekaligus dengan Punguan Don Ringo Sipanungun Raya ya. Nah, untuk itu hupatorang ma jo saotik acaranta, parjolo ma annon hita marende, dibuathon amang sintua sekaligus dohot tangiang. Dung i pe annon, sahat ma tu hita hata togar-togar, hata tungkol-tungkol, sangat simpel pada ma tabaen. Na parjolo sian ketua, sian boru bere ma parjolo annon. Sian boru bere, dung i annon sahat ma tu paniaran, sahat ma tu hita na mardongan tubu, alai hita na mardongan tubu annon simpel ma, sada ma sian sektor Cimahi. Ala kebetulan, i annon sian sektor Cimahi, dung i annon sada ma sian DPC, dung i annon tapasahat ma tu Don Ringo. Boha do suaranta? Gabe jalo, sampai parkian bersama amang sintua. Jadi, andorang so mulai, marende ma jo hita, sian Buku Ende nomor 279, pasahat ma sudena, parmusik nami. Pasahat ma sudena na nihol sombing. Tu Debata Jahowa pardenggan basa i. Ai guru di Ibana do tano dohot laut. Lam pe ditahi jolma rohana do na saut. Martangiang ma hita. Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang. Dijou hami do goarMu ale Tuhan marhite goar ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Tangkas diboto Ho di borngin on ale Tuhan. Di na mardok ni roha do hami ale Tuhan, di naung jumolo dijou Ho sada ina sian tonga-tonganami. Alani i Tuhan, tong do hami mandok mauliate nang pe di bagasan hagok ni roha hami ale Debata. Ala dipataru Ho do hami na mangholongi keluarga ni amanami dison. Na patuduhon na sada sitaonon do hami di na masa di tonga-tonga keluarga nasida. Tuhan, ro hami dison punguan pomparan ni ompunami Situmorang Sipitu Ama na adong di Cimahi dohot Bandung Raya na humaliang i. Na laho pasahathon hata togar-togar manang penghiburan tu keluarga ni amanami saluhutna. Antong Tuhan, ro ma Ho di tonga-tonga ni parpunguannami. Di na mamungka sahat ro di na mangujungi, jongjong ma punguannami Tuhan. Ajar-ajari hami ale Tuhan, asa holan hataM ma pasahatonnami di tonga-tonga ni keluarga na marhabot ni roha di bagasan tingki on. Asa marhite ale Tuhan margogo nasida keluarga besar ni amanami, tarlumobi ma Tuhan amanami dison di na laho mangadopi sitaonon na ro di tonga-tonga keluarga nasida. Jala marhite i ale Tuhan, tumibu tarapul roha nasida dohot keluarga nasida saluhutna. Mauliate ma Tuhan, antong jumolo horasi hami sian dosa pangalaosionnami, asa tung tama hami Tuhan di hasahatan ni pasu-pasuMi. Marhite goar Jesus Kristus Tuhan nami, martangiang hami tu Ho. Amen. Tauduti ma acaranta, pinasahat ma partingkianta tu boru bere nami, hamu ma na marsiaporan. Na laho pasahathon hata tungkol-tungkol, hata tangiang. Boru bere, parjolo boru ni raja i ma, boru Situmorang Sipitu Ama. Boha, sahata ma hita? Hita? Di suata? Hula-hulamuna di, amang boru. Wah, sebelah semua mulai. Sebelah semua. Molo nangkin bona tulangta. Sonari hula-hulamuna. Mauliate ma di hamuna hula-hula nami Situmorang Sipitu Ama. Na pasahathon partingkian tu hami boru beremuna. Di hita punguan sarimatua na marhaposan tu Kristus Jesus. Adong do hata na tua-tua mandok, aek sipalilung tinumpak ni boru Angkola, sian mata maraburan ilu dibahen habot ni roha. I do ma tutu. I do tutu lae na ro tu hita di tingki on, di mangulung ari inang baoningan. Ro do dison hamuna angka hula-hula nami dohot hami beremuna. Rap sataonon do hita lae. Alai hata na tua-tua mandok, pitu batu martindi, sada do sitaonon dokdok. Apala hamu ma laengku. Molo huingot di tingki di Unpas hita, tangkas do hutanda inang boru. Burju do inang boru. Sonari nga borhat ibana tu lambung ni Tuhan i. Kata seorang filsuf berkata, manusia lahir ke dunia pasti nangis. Karena apa? Karena dia akan menghadapi lika-liku hidup dunia. Tapi begitu dia menghadap Tuhan, dia terdiam, menyatakan selesailah tugasnya. Jadi inang boru, nunga beres be di portibi on. Hamu ma lae dohot paraman niba, naeng niba. Sai anggiat ma sai dipasu-pasu Tuhan hamuna. Tangiang do sian hami lae, borumuna do hami. Sai anggiat ma muse marsogot lae di ulaonta paborhathon inang boru nami on di na pasahat ini tiurari di gas ini. Santabi lae, ndang mandok hata. Umpasa au, hata pangidoan do on. Sai anggiat ma didokkon hata ni natua-tua. Bulung ni salak, bulung ni marsuga-suga, saput tonggi parbuena. Sasalpu ma sude angka arsak, sai ro ma angka silas ni roha. Songon i ma raja nami hata sian hami boru beremuna, pasahat hami tu hamuna. Mauliate. Mauliate ma di hamu, ina ma sian hamu. Mauliate ma di hamu boru bere, ibebere nami na mewakili. Jadi on pe partingkian on sahat ma tu hamu ina pameran nami. Hamu ma na marsiaturan. Baik, baik, berusaha. Ai dia. Ina ma sian hamu. Hujolo hamu, hujolo. Molo tung pe sahala mandok, alai molo boi pangidoan ni marbaris ma i jolo do. Alana on pe nasehatta on na laho on. Jadi na rohangku marbaris ma jo hamu di jolo sude. Tung na sahala pe mandok hata. Hujolo ma jo hamu sude, apala bae. Nah, lot ma jo di jolo na ni hamu sanompas on. Marbaris, marbaris hamu. Untuk Amang dan keluarga besar, kita dari keluarga Situmorang Sipitu Ama turut berduka cita sedalam-dalamnya, Amang, ya. Baby, Baby, Ebin, jagain Papa ya, Dek. Mama tua itu tahu bahwa Mama ini orangnya baik sekali, teman curhat, nggak pernah mengini, pokoknya dia baik. Saya merasa terkejut sekali. Sering dia dulu saya ingatkan, "Kok kamu badannya langsing banget sekarang?" Dia nggak ada keluhan, cuma sakit pinggang aja. Ya sudahlah, inilah yang terbaik ya. Begitu bagi kita semua. Kami percaya Amang sama adik-adik semuanya ya. Kalian tuh dekat sama Tuhan. Pasti Tuhan itu pasti memberikan kekuatan sama kalian. Kita percaya Mama sudah senang, sudah senang di surga. Sekali lagi turut berduka cita sedalam-dalamnya. Ya, perhatikan Papa ya, Dek, ya. Dulu, hanya begitu ajalah dari kami. Ina ma sian hamu? Jepit hata ni na boru nami, tetanggana kan. Tapi kan dalam. Oh, iya, anu ma mangapui muse te. Jadi, mulak ma ho inganan muna. Jadi, partingkian on sahat ma tu sektor. Nian hita adong do pitu sektor, Cimahi KBB. Alai dos ma rohanta, diwakili ma tu sektor ni Cimahi Tengah, pinasahat ma tu Ama ni Angel na mangatur on. Mauliate ma. Jadi di hita di sektor Cimahi, ise ma hita songon na pasahathon hata togar-togar. Itu, dos ma rohanta. Mauliate ma. Mauliate ma tapasahat tu Amanta Pardenggan Basa, molo tung pe di bagasan habot ni roha hita. Tarlumobi ma di abang nami dohot keluarga. Hami sandiri turut berduka cita. Ndang holan abang na tinggal ho kaka on. Dohot do hami nang sude saluhutna pomparan ni ompunta, Ompu Tuan Situmorang Sipitu Ama. Nang songon i punguan Tuan Ringo Bandung Raya. Di sianan i do dison rap jongjong hita songon patudu holong na sisada sitaonon hita. Marningot barita i na saotik abang songon na songgop. I dope ro boa-boa na kurang sehat. Tiba-tiba ro barita dulu. Saleleng on molo tung mangkatai pe hita, holan sahit na biasa do. Saraf kejepit. Angka gula di na masa nuaeng on rematik. Apa ia husungkun abang gabe asing. Alai ima haroa pangatur ni Tuhan. Anggo pangidoanta nian naeng agak umleleng rap mandalani angka ngolu-ngolu di hatuaon. Alai ima haroa sangkap ni Tuhan. Pangidoanta, pangidoan nami, so tung gabe mangoloi angka haporseaon di abang nami, dipanjou ni Tuhan di kaka na taholongi. Margogo ma abang. Laho manean angka arsak dohot lungun di parlaho ni kaka on. Suang songon i di boru nami. Ada satu permintaan. Kalau memang anak-anak kakak kami ini sudah menerima kebaikan dari mama, lakukanlah kebaikan. Kalau boru kami bangga dengan mama, buatlah kalian dibanggai anak-anak kalian. Alai termasuk do i gabe ganjang umur ni bapa molo dibereng hamu denggan jala lehet di bagas angka mandalani ngolu siganupan. Hira-hira i ma na boi pasahat hami. Pasahat hami ma muse tu protokol, mauliate. Jadi songon i ma di hita, sude sian sektor kan na mangorui sangap dohot holong ate, alani partingkian do, molo tung pe sahat sian sektor naung las ma rohanta disi. Jadi na rohangku abang, andorang so tu DPC, adong do abang si Marta ison sian DPW, pinasahat ma saotik partingkian, mauliate ma. Jadi mauliate ma, tadokkon tu Amanta na martua Debata, nang pe hita di bagasan habot ni roha, tongtong hita mandok mauliate, ala boi dope taadopi hita di bagasan hahipason. Jala anggiat ma marhite dos ni rohanta, tu ulaon marsogot pe boi uli tapataro natua-tua on tu inganan parsatongkinan. Jala i tanggung jawab ni hita sude do i. Jadi, sangat berharap do sogot hita boi rap hita. Unang do nol las gabe gumodang hula-hula dohot tulangta sian hita. Ingkon hita do gumodang. Jadi dipangido gomos asa talean ma tingkinta nang pe di angka aktivitasta na arga i. Jadi na parjolo sidohonon nami dison, atas nama keluarga besar Situmorang Sipitu Ama, DPW manang Dewan Pengurus Wilayah Jawa Barat, pasahathon na dohot berduka cita do. Jala nangkining nangkin diboto hami do ketua, memang ndang boi ro ketua, alai dipasahat do songon ucapan duka cita sian ketuanta, ketua DPW. Langsung songon i sian Liga 3 DPC sahat tu Depok, Bogor, Sukabumi, Parbekasi, Cirebon, semua mereka mengucapkan berduka cita. Jadi, molo dison, ndang pola dohonon na gabe mangalean hata togar-togar, alana marpat berduka do hita. Jongjong hita nunga i dison na saling menguatkan do. Alana sa na rap kehilangan do hita. Cuman pasidohonon nami tu amang muda. Jadi, molo amang muda on, penasehat ni Situmorang Sipitu Ama cabang Cimahi HKBP, juga penasehat Tuan Ringo se-Jawa Barat. Mungkin selama ini nggak banyak yang tahu, tapi itu masih aktif sampai sekarang. Penasehat Tuan Ringo se-Jawa Barat. DPW. Ya, DPW. DPW. Iya, DPW Jawa Barat. Jadi, sidohonon nami, uda, molo pe songonari hita di bagasan habot ni roha, uda adalah sebagai panutan kami. Uda kan panutan kami dalam banyak hal, termasuk di parhuriaon. Jadi, na pos do roha nami, ya, kesedihan pasti. Itu pasti, nggak mungkin enggak, gitu kan. Kita semua bersedih. Alai tangiang nami tu Amanta na martua Debata. Sai dilehon Tuhan ma di ho hahipason dohot ganjang ni umur, amang uda. Asa boi ganjang partingkian hita rap tarlumobi ma amang uda na laho mangalean angka poda na uli, poda na denggan on tu angka anakta on dohot on angka ipotongkon. Jadi, begitu juga ya buat adik sama ito kami di sini sama lae ya. Selama hidupnya inang muda ini atau mama ini, kalian kan pasti lihat banyak hal-hal baik, gitu kan. Jadi, itu ditiru dan dicontoh. Dan pesan kami kepada kalian, kalau selama ini mungkin mama inilah yang ngurus bapak kan. Nah, kalau sekarang terbalik, dia yang ngurus diri sendiri. Nah, untuk itu kalian harus ekstra. Saya mohon kepada kalian semuanya, anak, mantu, boru, hela, kami mohon kepada kalian, walaupun kalian sibuk, tapi tolonglah, bagilah waktu dan perhatianmu untuk Bapak. Mungkin Bapak nggak minta uang ke kalian, belum tentu. Tapi perhatian dari anak-anaknya itu, itulah yang akan nanti membuat dia sehat dan panjang umurnya. Nah, untuk hal ini saya titipkan ya kepada kalian itu ya sama anggi niba ya. Jadi, apapun cita-cita, harapan, dan doa kalian, semoga Tuhan mengabulkan sepeninggalan mama ini. Kita bersedih, tapi mudah-mudahan dengan waktu nanti berjalan, kesedihan itu bisa berkurang dan bisa melupakan kesedihan itu. Semoga sukacita nanti yang menghampiri keluarga besar kita. Jadi, songon i ma na boi tarpasahat sian pengurus DPW PSSAB Jawa Barat. Kita sahat muse tu ketua umum. Mauliate ma na mewakili sian DPW, Dewan Perwakilan Wilayah Jawa Barat. Molo tung pe diwakili Tumpang Simarta, karena kebetulan Ketua DPW kita, Bapak Doktor Profesor Bernhard Sitohang, ada halangan yang tidak bisa ditinggalkan. Jadi, sahat ma tu DPC, adia ma ninta ni. Mulak do sekretaris sa. Jadi, ama mewakili, mauliate. Jadi, puji Tuhan, yang pertama saya ucapkan pada kita semua ya, terutama buat anak-anak. Ini Punguan Situmorang Sipitu Ama, Cimahi, Kabupaten Bandung Barat, yang disingkat dengan PSSAB. Perlu saya terangkan sedikit, ini khusus anak-anak ya. Punguan Situmorang Sipitu Ama itu ada di seluruh Indonesia. Terdiri dari DPP, Dewan Pimpinan Pusat, DPD atau DPW, Dewan Pimpinan Wilayah, DPC, dan juga PAC ataupun sektor. Jadi pesan saya di situ, di mana pun nanti anak-anak atau ito saya atau Bapak Joseph te berdomisili, bergabunglah di PSSAB, di seluruh Indonesia sudah ada. Tinggal ngomong, "Saya anaknya," kasih tahu Bapak, pasti sudah kenal seluruh Indonesia. Dan juga boru kami, pasti sudah kenal. Karena Bapak inilah Termasuk perintis ataupun satu tokoh di Cimahi ataupun Jawa Barat ataupun Bandung. Pasti semua tahu. Apalagi disebutkan apa-apa. Itulah pesan saya ya sebagai ketua DPC PSHB Cimahi KBB. Itu Inang ya, ataupun hela kami ataupun Bapak Joseph ya, bergabunglah nanti di mana pun berdomisili. Itulah kehadiran kita di sini yang mengucapkan atau yang menandakan satu penanggungan kita atas kepergian si mama ini. Dan doa kami supaya nanti mama ini diterima di sisi Tuhan, mendapat kerajaan surga. Dan pesan lagi, yang tadinya kasih sayang kalian sama si bapak sampai di sini, setelah kepergian si mama harus ditambah. Kenapa harus ditambah? Termasuk kalianlah nanti teman curhatnya. Yang tadinya kalian cuma nelpon, menghubungi satu kali atau dua kali dalam satu hari, buat 10 kali. Dan kalau udah seperti itu, pasti nanti arwah mama juga di alam sana pasti tenang. Oh, bapaknya itu diperhatikan. Itu ya pesan kami selaku ketua PSHB Cimahi KBB. Nantinya kelak ataupun besok lusa bergabunglah di marga kita. Dan juga nanti untuk besok ya, untuk besok acara adat istiadat berjalan mulai dari jam 10. Berarti sebelum jam 10, kalau ada acara kalian nanti untuk perpisahan ke si mama, berarti sebelum jam 10. Ya, jadi untuk itu, setelah selesai dari sini, jaga kesehatan, istirahat full, nanti pagi makan dan apa ya saya bilangnya, makanlah dari rumah dulu sarapan. Siapa tahu besok nanti di sini tidak ada kesempatan untuk sarapan. Ya, Inang ya, atau berdua sendiri, tolong dikoordinir. Ya, ya itulah pesan dan kesan untuk anak-anak kami dan juga guru kami. Jadi di ho pe uda, margogo ma ho, ho do hami, hami do ho. Rap martangiang ma hita uda, asa tong dijalo Tuhan inongon di tangan siamunna. Ho pe uda, tamba sehat ma, ba bahenon na laho be siloman do rohami. Alai adong do na lido roham angka boru dohot anakta on uda da, margogo ma uda da, sehat-sehat ma da. Nah, jadi songon i ma nang di ho inang uda, selamat jalan, marhorasi ma salam tu hami saluhutna, tu ama, tarlumobi ma tu angka pinomparmon, i ma sidohononku tu inang uda. Jadi tu hita pe pomparan ni Ompunta Situmorang Sipitu Ama, ala marsogot songon nidok ni abang si Marta nangkin, amang na sian DPW, tong ma talian rohanta dohot tingkinta na arga i lam mangalobi ulaonta marsogot, songon i ma pangidoan tu hita ate saluhutna na mardongan tubu, tarlumobi di hamu boru berenami. Songon i ma pangidoan tu hita. Jadi, na roha ndang pola be mangampu, adong dope manang na pinasahat ma jo tu tuan Rino. Oh iya, mauliate ma. Santabi ma di hita, hami mandok mauliate parjolo tu Tuhan, ala asi dohot holongna boi hita marpungu di rumah duka on, walaupun dalam kondisi kedukaan kita tetap harus mengucapkan syukur. Parjolo sahali mandok mauliate tu haha anggi nami Situmorang Sipitu Ama, Cimahi KBB, di haredean muna, di kerjasamanta di ulaon sian borngin sahat tu saonari, mauliate ma di haha anggi nami. Sebelum bisa dong, iya. Nah, beda. Alana saya Paniaran. Langsung mulai bulat masih Paniaran. Jadi hami sian Tuan Ringo, mewakili Tuan Ringo tu Maruna, hami holan tangiang do sian hami asa Tuhan Yesus melingkupi Bapa Uda, menambahkan kesabaran dan ketabahan ke Bapa Uda dalam menghadapi kedukaan ini. Kepada adik kami, Bapak Josete dan juga ito-ito kami, seperti tadi yang udah dibicarakan oleh saudara-saudara kita ini, Bapak tinggal sendiri, jadi Ya, kami mohon kepada adik kami dan juga ito-ito kami, terus pantau Bapak. Ya, terus pantau, terus berkomunikasi dengan Bapak. Bapak soalnya mungkin saat ini susah untuk mengurus diri sendiri, makanya kita minta kepada adik-adik dan ito kami dan lae kami untuk membantu dan terus berkomunikasi kepada Bapak. Jadi, mungkin marsogot hita naeng tetap berusaha menjaga kesehatan asa boi marsogot hita manaruhon bangke na muda sahat tu tempat peristirahatan terakhir. Tema, songon i ma hata sian hami saotik, dipasahat ma tu hami. Mauliate ma di hamu anggi doli manang haha nami Torino. Ia na rohangku ra ndang pola pangampuon sian parsahaat i, alana sisada ampuon do hita dohot sisada sitaonon. Jadi alani pinasahat ma partingkian on, asa tatutup ra, pinasahat ma tu amang sintua. Mauliate ma. Jadi, santabi ma di bapa niba, toho do memang sada sidoli roha alai, mangira holan mandok imbauan do saotik. Jadi, songon i ma nang di hita saluhutna, parnampungta, Situmorang Sipitu Ama, na adong di jemaat HKBP on, dohot parnampungta tu Ringo. I ma taringot tu ulaonta marsogot. Pos do rohanami di hamu saluhutna bapa nami dohot boru nami, boru bere, ibebere nami, Situmorang Sipitu Ama, asa rap mangulahon hita amang sogot. Hamu do na hupasahat hami na laho mangulahon ulaonta marsogot ate. Jadi holan i do na hupasahat hami, ndang na mandokkon, ndang na mangampu hatamuna hami. Jadi mauliate ma di hamu bapa nami saluhutna dohot boru bere, ibebere nami, mauliate na sahat ma tu hamu muse partingkian on. Jadi mauliate ma, dung singkop ulaonta di bagas borngin on. Andorang so ditutup di bagas tangiang, marende ma hita sian Buku Ende nomor 508, Sai Patogu Rohangki. Sai patogu rohangki ale Jesus Tuhanki. Golom dohot tanganmi ahu di pardalananki. Molo loja ahu dison, pargogoi ahu tongtong. Dok tu ahu hutogu pe Ho tu surgo i muse. Mandok ma hita di tangiang hatopangki. Ale Amanami na di banua ginjang, sai marbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on dosa siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do na mamboan harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran Tondi Parbadia ma na mandongani hita jala na mangapuli hita saluhutna. Amen. Taida ma. Jadi, parmusik nami, ala naeng manjalang bona suhut ma hami. Baen damang ma jo musik na hombar tusi.